Cuba, muy bien, la bandera de Cuba. Entonces, cuando yo diga un color, hola, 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 soy Marci, Marci, soy Marci. Słuchajcie, on mówi w dziwnym języku. To chyba hiszpański. Hola. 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 Soy Marci. Hola. Soy Evelina. Evelina. Hola. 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 Soy Marci. ¿Y tú? Macko. Ah, Macko. Hola. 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 Hola, Dominica. Ah, Dominica. Por el patrón. ¡Pum! Vamos de nuevo. De nuevo. Vamos a repetirlo. Y dice: patos, pollos y gallinas van corriendo por el gallinero están perseguidos bárbaramente. Por el patrón. Por el patrón. ¡Pum! Y ahora no vamos a decir vamos. ¿Cómo? Pero vamos a hacerlo con un baile. Vamos a ponernos de pie. De pie. Y dice... Y... Rojo. No, no, no. Rojo. De nuevo y por última vez. Y... Rojo. Muy bien. ¿Qué color es? Ya quito color. Rojo. Muy bien, muy bien. ¿Y qué color es? Rojo. Muy bien, muy bien. Bueno. ¿Ah? ¿Qué color es? Rojo. Muy bien, dame los cinco. Gallinas, pollitos. Gallinas, pollitos. Pongo la bandera por ahí. Gallina, pollito. A ver. ¿Dónde está la gallina? ¿Gallinas? Oh, una bulla, un grito. ¡Gallinas! Ah, no sirvió. ¡Gallinas! ¡Pollitos! ¡Gallinas! No to mija już czwarta edycja festiwalu Fiesta Alegria. I jak oceniasz tegoroczną edycję i tegoroczny program, który w tym roku jest bardzo, bardzo wyjątkowy, bardzo szeroki, można tak to określić. Jestem obrzydliwie zadowolona z tej czwartej edycji Fiesta Alegria. Sama się nie spodziewałam, że ten festiwal odniesie taki sukces, szczególnie ta edycja. Program jest wyjątkowy, wyjątkowo różnorodny w tym roku. Jest to to, co marzyłam, czyli taka mieszanka właśnie kultur Półwyspu Iberyjskiego, bo i Galicja, i Ameryka Łacińska, i Baskowie, i kultura baskijska, i kultura portugalska, więc absolutnie jestem bardzo zadowolona, że w tym roku ten festiwal się odbył, że odbył się właśnie w takim charakterze, że był tak żywy, że publiczność odbierała bardzo pozytywnie wszystkie wydarzenia tego festiwalu. Solo flamenco to koncept puro flamenco, czyli czystych, klasycznych barw, dźwięków i tańców flamenco. Solo flamenco to projekt, w którym w przeciwieństwie do aktualnych tendencji artyści chcą pokazać flamenco w jego tradycyjnej, najczęściej formie, najczystszej formie, bez łączenia z innymi stylami i gatunkami muzycznymi. Tylko autentyczny andaluzijski śpiew, gitara i taniec, czyli to, co w tej muzyce najważniejsze, najbardziej charakterystyczne i nieodzowne. Specjalnością zespołu jest rzadko wykonywany w Polsce nurt cante pont, najstarsze i najgłębsze pieśni flamenco. Zapraszam.
Czwartej edycji fiesty, ale powiedz, który szczególnie zapadł Ci w pamięci, który jest bliski Twojemu sercu? Najbardziej byłam zaskoczona chyba z dwóch projektów. Najbardziej mi utkwił w pamięci spektakl Cielito Lindo w wykonaniu właśnie Gusa Rodriguez'a i Simona Soto. Było to dla mnie zaskoczenie, ponieważ był to spektakl bardzo muzyczny. W języku hiszpańskim, ale też pojawił się tam element języka galicyjskiego. I mimo to, że spektakl nie był w ogóle tłumaczony na język polski, publiczność mogła jedynie przeczytać czy poznać jakby kontekst całego spektaklu, ale mimo to był on zrozumiały dla polskiej lubelskiej publiczności. I absolutnie byłam zaskoczona, w jaki sposób można kontaktować się z publicznością, mimo tego, że nie zna się języka danego kraju, w którym ten spektakl jest grany. Kontakt z publicznością, dialog z publicznością poprzez ten spektakl absolutnie mnie zaskoczył i w ogóle całość, aranżacja chłopaków tutaj była naprawdę wyśmienita. I zaskoczył mnie też projekt zespołu Kepasa, tutaj muzyka na żywo do filmu Karaboska. Absolutnie nie spodziewałam się takiego odbioru tego wydarzenia. Był to dla mnie niesamowity koncert. Ten zespół, nawet gdyby nie grali w towarzystwie z projekcją filmową, i tak naprawdę cieszyłby się ogromną popularnością. To było też dla mnie duże zaskoczenie. Właściwie każdy spektakl i każdy koncert na tym festiwalu mi osobiście bardzo się podobał. Także, ale akurat chyba te dwa projekty utkwiły mi w pamięci najbardziej. Dobrze. Y compré.
abuelo y nacieron mis amores. Solo flamenco. Śpiew Fernando Guisado Ruiz. Idea Marta Guisado. Panie z Dominika Dubiecka i Nadia Mazur. Bardzo pozytywny odbiór, świetne warsztaty, świetni ludzie, świetna publiczność, wspaniali artyści i wspaniała obsługa. Ja tu na łamach tego, że mogę się wypowiedzieć publicznie w internecie, chciałam strasznie podziękować całej obsłudze tego festiwalu, wolontariuszom, praktykantom, ekipie z warsztatów kultury i wszystkim, którzy przyczynili się do zrealizowania tego festiwalu. Bardzo dziękuję artystom przede wszystkim, którzy przyjechali na ten festiwal i zaufali mi i zaryzykowali udział w tym festiwalu. I mam nadzieję, że wiem, że są zadowoleni, bo już z nim rozmawiałam. No que ya a tinta a ni pa.